Karbi Anglong, West Karbi Anglong arlo non malom prekjam aparty atum methang asong kachepangtang ponji aphan kaprek kaprek ahomosti arlo sitame arsikjit pen mei ingni ponbomlo. Lason thakthaksi pini Nijang Karbi Anglong arlo lakha 8 Hamren constituency arlo Jengkha Telehor Committee Hall along Bharatiya Janata Party pen arsikjit pen mei kangni pon. Labangso amei along Hamren Mandal Committee ameiphu Sarsing Phangcho pen mei chephemphu ponsi mei pangcheng pon. Pini labangso amei kangni pon angkok lake homosti arlo kedo booth committee kosonsi kepangtang nangji ma lapen keklem kedam koson klemdam nangji ma pu chethan chimum pon. 8 nong Hamren constituency along booth soshaktikaran state a-circular, state pen a-directive, district pen a-directive lo, 24 February mane booth soshaktikaran pado pon nangji pu ilitum pado ponlo. Pini labangso amei along chetong rapet mate alui sanpo aman pen chetongdun ilitum West Karbi Anglong District Committee President mate Honorable Chairman Soil Conservation Board akehai Radip Ronghang lapen lapen ako nangchetongdun thulang আমাৰ মাজত উপস্থিত প্ৰভাৰী হিচাপে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰভাৰী হিচাপে আমাৰ সশক্তিকৰণ প্ৰভাৰী আমাৰ বনদীপ ডেকা ডাঙৰীয়া, lapen ilitum along nangchetongdun thulang ilitum Hamren constituency along a-in-charge lo akehai P Barim Beypi, lapen dun thulang Hamren Municipal Board a-chairman Biren Tisso akehai, lapen ilitum District Committee along keklem akehai aphu, akehai Nayan Basumatary, lapen Treasurer Mohan Sharma pen chenglok, dak mondol along keklem kedam bangphu bangphi kethe kethe ketu, lapen along tin pen kevang local committee mate booth committee kachari pon president secretary akehai atum, lapen morcha along mondol morcha pen kevang, youth morcha, mahila morcha, OBC morcha, SC morcha pen chenglok, kaprek kaprek a-morcha along keja president secretary atum. Lasi neli pen